Naimbag arabiyo kakabsat. Ti maminsan pay, awisin kayo, intayg na posyon, iti daytoy nga oras, iti rabi iti Sabado. Ti leksyon, apagibasaran iti debosyon tayo iti dayto rabi kakabsat, kat masarakan iti ebanghelyo kas insurat ti San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 1, igingga iti 6, kat kastoy iti mabasa. Itim na minsan nga ipapan manan ni Jesus iti sinagoga, at dalalaki sa jaya paralitiko ti maysa nga imana. Adat at tao ang mga palpaliiw ka ni Jesus no paimbagan na ti lalaki ti aldaw ti panaginana tapno adda pangpabasulan da ken kuana. Umay kaditoy kinuna ni Jesus iti lalaki. Ket sinalsud na kadagiti tattao. Anya ti palubos silintag nga ramidan tayo ti aldaw a panaginana. Tumulong wenno mga mangranggas. Mangispaliti tao wenno mangpatay. Ngem nagulimak na. Si pumpungtot ni Jesus akimita kadakwada, nupay kasta
Inay ay na inaga po iti kinatangken ti ulo da. Unnatem ta imam, kinunanay ti lalaki. Inunna ti lalaki ti imana, ket imimbag. Rimwarda kiti fariseyo ti sinagoga, nakiumanda adagos iti sumagmamano akameng ti partido Herodiano. Nagtutulagan da no kasano ti panang patay da ken Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Iti daytoy arabii. Ti leksyon tayo saritaan na. Ti panakabalin ti sao ni Jesus. The power of the word of Jesus. Iti panagadal iti teolohiya. At dati kun tayo doktrina iti sao, wano doctrine of the word. Kinapudno na naibagak daytoyan iti umagang kay ganda, devotion tayo, morning devotion tayo. Ngam kayot kung ulitan daytoy. No, ibaga tayo sa uti Dios, talo abanag ti kay papanan na. Umuna, tinay surat asao, wano ti Biblia. May kadwa, tinay sawang wano na ibalikas asao. Kat nasawan, na jay panang basa, iti Biblia, iti napigsa, the public proclamation and public reading of the word, ti sermon, Bible studies, agraman, testimonyo. Apay ng agraman ti testimonyo. Agsipod ta ti testimonyo, saritain na no kasano ati sao ti Dios, ti Biblia, ket nagbalin na wano na amiris o na-realize, nagbalin na pudno, iti biyag ti tao, ti sao ti Dios. Ken may katlo, ti si bibiyag asao, the living word ni Jesus. Ngamiti na ito'y kakabsat, arabii, kitaan tayo. Ti panakabalin, ti bilag, ti sao ni Jesus. Ti leksyon saritaan na. Ti maysa a paralitiko, wano maysa lalaki a paralitiko iti ima na. Mabalin, gapot a paralitiko ti maysa nga ima na, mabalin nga, stroke patient na ito'y. Mabalin nga, stroke patient. Ngam ti leksyon ko na imimbag da ito'y a paralitiko iti ima na. Saan asinagid ni Jesus? Saan ngay niganan ni Jesus? No dikit di imimbag, uray, no ti inaramat ni Jesus ket sa una la. Jesus spoke, nagsao ni Jesus, ket daytoy a lalaki a paralitiko ti ima na ket imimbag. Anyan ang nagpintas kakabsa. Saan tayo? Saan tayo? Nga, maagasan ba ban langit ti panangipatay ti ima dagiti trabahador, dagiti intercessors, dagiti pastor, diakonisa, kadagiti ulo tayo, kadagiti ima tayo, kadagiti bagi tayo, no dagiti. We also receive healing through their words echoed from the scriptures, words from Jesus. Gapuna, no kasano ani Jesus, nagsao kat imimbag ti paralitiko, ti daytoy arabii. Ulitin tayo, daytoy apasamak iti Biblia. Listen to Jesus' words. Listen to Jesus' words right now. Diggan nyo ti sao ni Jesus. Diggan nyo ti sao ni Jesus. Una time ta imam, extend your hand. Ti lalaki a paralitiko imimbag. Ni Jesus kinana, kahit kung mimbag ka, and receive now your healing. Jesus is telling you right now, be healed, and receive your healing.
wen kakabsat. Ti sao ni Jesus, adan pa nakabalin. Ti sao ni Jesus, adan bilag. Denggan tayo ngarot ita. Denggan tayo titimak na. Denggan tayo ti sauna. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka o Diyos, tapno uray baban lang iti panagsaom, ti sakit kat umimbag. Babaen iti saom, kan iti panangaramat mo, kaligit ti adipan mo, amangi pakaam mo ti ayat mo, kan panagayat mo, ada kami kat maimbagan, kay kami sakit, umimbag kami. And now, Lord Jesus, bless your servant, bendition namin ti adipan mo ita, tapno iti dayto kanito, ibalikas ko, dagiti balikas, ang nagkupumudlakan ka, itinaga ni Jesus, umimbag ka, kay ita amin nasakit mo, tinaga ni Jesus, tagikwaem, tip panakapaimbag mo. In Jesus' name, receive your healing. In Jesus' name, be healed. Be healed. Agyaman kami, Jesus. Agyaman kami. Iti panampaimbag mo ka na kami. Agyaman kami. Gapuy ti nabilag asaom. Gapuy ti manakabalin asaom. Agyaman kami. Ti daytoy kanito wapo. Tagikuan mimat ti pamendisyon, parabor, kental na, kada kami. Amen. Amen. Ti maminsan pa'y kakabsat na imbag arabi kada amin. No, itirik na yung kat na bendisyonan kayo. Kada iti online ministries iti Knox United Methodist Church. Kat kayat yu ti mangipaay, iti pagyaman, sagot kandaton. Mabalin nyo nga i-deposit wano i-transfer dagiti pagyaman nyo kadagitoy bank accounts agraman iti GCash account nga adda nga may flash iti screen tayo. Naglagipon tayo ti Dios may ayo kadagiti si raragsak amang ted ken manghibingay kadagiti medisyon nga nawat da manipod kang kwan na. Naimbagarabi tayo, and God bless.